papa wanje muto yaba muri Tanzania yaritavye Imana hanyuma haheze imisi 3 afuye papa nawe aritaba Imana. Kuja kuza Black TV ivana mutumbere hose ni wese takabungu ni Black TV akabungu.com Instagram na Facebook osanga usanga tanko mazini imwe. Uyu munsi turi mu Nyakabiga ho twaje gutemberera umuririmvyi w'umurundi ni Legend muramuzi cyangwa muzi kuva kera yabaye inspire abaririmbyi batandukanye benshi mabaririmba kubera we yakoze amakuru abatandukanye ngaha no mu makungu yakagize ivyago mabizi mwaka wa 2020 umwaka utaye mwiza ku bantu benshi atandukanye b'abarundi cy'abanyamahanga no mwaka uri mu mikoshi myinshi mu bantu bahuye niyo mikoshi sinaka kumuvuga muri ivyo Lolilo Simba. Lolilo ni sawa? Ni sawa turashima Imana. Meze neza. Ego turaho aho turi mu mbabaro mugabo ndaze ko akazi k'Imana vraiment nakanenge gafise kandi Imana imaze gupanga ibintu nagihinduka. Ego Lolilo ubwa mbere pole sana bavuga ati akazi ya mungana makosa kabisa ico nico natwe turabashimiye cyane kubona mwaje gusangira natwe uyu mubabaro. Ego kubatabizi Lolilo mu twiheze wabuze papa wa mutoyi ubu nabuze papa wa kuvyara sinzi gatoyi kuba kunzi ba Lolilo siko babwira gatoyi nyene bimeze kugira ngo babimenye ingene. Ego papa wanje mutoyi yaba muri Tanzania yaritavye Imana hanyuma haheze imisi 3 afuye papa nawe aritaba Imana. Rero abafansi bose cyangwa abakozi b'umuziki n'ubundi vraiment nashaka ntora kanya ndabashimire gusangira umubabaro natwe kuba muri hafi yacu ico kintu vraiment mwakoze cyane kandi kizofa kivuye ku mutima. Papa muto yavuze aho aba muri Tanzania yahora agwaye canke vyemeze yaragwaye umutima hanyuma cyari kivurumbuka gucyonye acagwa hasi arafa hanyuma hakurikira papa nawe yaragwaye diabete umutima n'ibindi me hari haheze ikihe kiragwaye akaba Imana nabwo yamukunze gusumba twebwe twamukunda vraiment ariko Imana itwaye ivyayo nushobora kubibuza nukonye rero turafise umubabaro ngabo naho kumusengera umuntu wese amusengere parce que nakazi k'Imana Imana nukonye Imana imaze gupanga ikintu ushobora vraiment kukihindura na gato. Ego pole sana akazi k'Imana niko twabivuze ko nyene ariko nkarorira nyene uravye ibihe uri kwacamwo nk'abandi muri rusangi nibihe bigoye cyane biga rero nta kintu kiye kukonona mu kariyaki mu muziki we cangiye kugenda gute ko kuri umuvyeyi gikomeye cyane. Ibintu birashika mugabo nivyo mbuza kubandanya nkora umuziki nakazi kanje birashika mais pour l'instant ndi mu mbabaro ndi mu masengesho gusengera papa wacu mutowe nibaze ko n'abafanzi bacu bazodufasha kubandanya basengera tubasengera abantu parce que bara abantu beza n'abantu bakunda abantu. Ego umwaka wa 2020 n'umwaka nabaye umwaka mubi ku bantu batandukanye barashaka ku gihugu ku gihugu watwarabuze nyakwigendera mu gihugu cyo twakunda ubu natubuze umuvyeyi wacu abantu bakuze ukuri biragenda mbega n'ikihubwira ari Burundi muri rusangi nkawe duhereye no washaka no ku gihugu twabuze wagiye kumushigikira. Nobwira abarundi bose mu rusange vraiment tubandanye dusenga Imana tubandanye dukora tubandanye tube solide tube ikintu kimwe dusenyere ku mugozi umwe parce que ibintu bishikira igihugu canke byadushikiye twese biduha inguvu nibiduce indege ngo twicare hasi tubure kubandanya mu gukora akazi kacu. Par contre bidushiremo inguvu biduhe puissance yo kubandanya dukora kubandanya dukundana kubandanya kuba ikintu kimwe mu guteza igihugu cacu imbere canke mu gukora ibishobose byose ngo dutere imbere. Murakoze cyane. Mu guherahiza Lolilo
urazi ko twabuze mu igihugu mwagiye kuri ntare rushatsi kumuje gushigikira umuryango nyakwigina mbese n'abandi muri rusange gusinya mu gitabo citeka muri livre d'or ubunana mumfizikiriyo ngaha akaja mu gusa gatashaka kubabaza ubufasha ngene bumeze ku barimvye si tubagenzi bawe mbega bimeze gute nabo baza gushigikira canke bimeze gute? Murakoze cyane kumbaza ico kibazo. Uvuga ko abaririmbi bagenzi banje mbere ndabashimiye cyane kuvyo bariko barakora, banyeretse umutima, banyeretse ko bahari, banyeretse ko dusangiye umubabaro, banyeretse ko umwe muri twebwe aronse ingorane, twese turi kintu kimwe. Benshi bamaze gushika ngaha kandi bashitse no ku kiriyo cha petit frère wa papa, baje benshi n'abandi bataronse ukuntu ngo bashike mugabo baranyandikiye bambwiye ko turi kumwe kandi basangiye nanje uwo mubabaro, na nico gituma ndababwiye vraiment murakoze cyane, mubandanye mufise umutima wo gukundana kugira ngo dutere imbere, ifoko dukundana ukonye nkuko mubinyeretse. Murakoze cyane. Ikiriyo kiko Munyakabiga nk'abantu bashaka kuza gufasha nk'abaririmbyi batandukanye, ndazi ko bashaka kuragwa n'abaririmbyi batandukanye ino kiyo kiganiro namaje kugira ngo bashaka kuza gushigikirana mu kigwati ca kabiri Munyakabiga ya mbere numero 4 ni hafi ushitse gusa ku ikaburimbi hariyo bare yitwa Langengeti. Ni kuri Langengeti nyene ucumanuka hariyo eglise birabana uca winjira gusa n'akabarabara nyene kivu kaca ni barabara rya kabiri ureka rya mbere izero ya mbere izero ikurikirana niho rero ikiriyo kiri. Ni muze mwese dusangire umubabaro. Murakoze cyane. Ndagushimiye cyane. Nanje ndabashimiye cyane, ndashimiye Black TV kubona mwatugendeye mukatwereka ko dusangiye umubabaro hamwe. Murakoze cyane. Merci beaucoup, ndaya wihangana kandi mari mwakire mutama wacu. Amen. Amen.